Шупашкар районӗнчи Янӑш шкулӗ уҫӑлнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта ҫӗр-ҫӗр яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӑл. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кунтах вӗреннӗ. Сумлӑ уява паллӑ тума ҫак шкулта ӗҫленӗ, вӗреннӗ, унӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен аса илӗвӗсемпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллашрӗ. Янӑш шкулӗнче ӑс пухнӑ яшсемпе хӗрсем халӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулин те ачалӑхри ырӑ самантсене лайӑх астӑваҫҫӗ. Вӗсем тӳрремӗнех пӗлӳ ҫурчӗпе ҫыхӑннӑ. Сӑнӳкерчӗкре шкулта тӗрлӗ вӑхӑтра вӗреннӗ хӗр пӗрчисемпе арҫын ачасем. Чи малтанхисем ку тӑрӑхри пуян хресчен Павел Назаров 1907 ҫулта тара панӑ икӗ пӳлӗмлӗ йывӑҫ ҫуртра ӑс пухма тытӑннӑ. Пӗлӳ тӗнчипе вӗсене Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ 19 ҫулти Евдокия Иванова паллаштарнӑ. Йывӑҫ ҫурт 64 тӑваткал аршӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Унтах вӗрентекен валли хваттер тата мунча пулнӑ. Янӑш шкулӗ хӑйӗн историне земски училищинчен ҫырма тытӑннӑ. Пӗр вӑхӑт пуҫламӑш, каярахпа ҫичӗ ҫул вӗренмелли пӗлӳ ҫурчӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара вӑтам пӗлӳ паракан шкул шутланать. Хальхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтерекен пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗнӗ ҫӗре икӗ ҫул каялла куҫнӑ. Куншӑн ачасем те, вӗрентекенсем те калама ҫук хӗпӗртенӗ. Малтанхи шкулсен шкулти ҫурчӗсемпе танлаштарсассӑн ку ҫурчӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, кермене, пысӑк кермене килсе кӗрнӗ пекех. Питӗ лайӑх, питӗ маттур, лайӑх туса пани пире. Эпир ӗҫлеме пуҫлани, эпир ӗҫленӗ ӗнтӗ малтанхи шкулӗнче те, вӑл кирпӗчрен тунӑ пулнӑ шкулӗ. Унпа танлаштарсассӑн ку шкулӗ ӗнтӗ вӑл чӑнах та питӗ пысӑк кермен. Малтанах кивӗ шкулта чухне, паллах, пирӗн условисем йывӑртарах пулнӑ. Мӗншӗн тесен пуҫламӑш класс ачисем аслисене курман, вӗсем уйрӑм ҫуртра пулнӑ. Вот ҫак шкула лартнӑранпа, лартма пуҫласассӑнах эпир ҫав тери савӑннӑ, ҫав тери. Тинех пирӗн пӗчӗк ачасем пускисемпе пӗрлешеҫҫӗ, вӗсемпе калаҫаҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ тесе шутланӑччӗ. Чӑнах та ҫавӑн пекех пулчӗ. Эпӗ те мӗнле телейлӗ хӗрарӑм тетӗп. Мӗншӗн тесен Янӑш шкулӗнче летчик-космонавт Андрей Григорьевич Николаев пулса курнӑ. Эпир вӗсене кӗтме те тухнӑ. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан икӗ хутлӑ шкул ҫуртне вӗрентӗве аталантаракан патшалӑх программипе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ҫутӑ та пысӑк классенче ачасем хавхаланса ӑс пухаҫҫӗ. Уроксем вӗҫленсен вара бассейнра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Культура енӗпе те аталанмалли майсем ҫителӗклӗ. Ачасене музыка хатӗрӗсемпе калама вӗрентеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра спектакльсем лартаҫҫӗ. Аталану ҫулӗ ҫинче темӗнле улшӑну та тӳснӗ Янӑш шкулӗ пурнӑҫ уттипе тан ӗлкӗрсе пырать. Паян кунта 16 ялти 100 ытла ача ӑс пухать. Чи маттурсем ҫулсерен ҫӗнтерӳпе савӑнтараҫҫӗ. Янӑш шкулӗ ял ҫыннисемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӗсемшӗн пӗлӳ ҫурчӗ культура тата спорт центрӗ пулса тӑнӑ. Кунта пӗлӳ илме, пур енлӗн аталанма майсем ҫителӗклӗ. Унсӑр пуҫне шкул ҫумӗнче ача сачӗ уҫнӑ. Унта тӑхӑр ялтан 40 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. Ача сачӗ шкул ҫумӗнче пулни питӗ аван. Кӗҫӗн класс учителӗсем, тӗслӗхрен, сӑнаса тӑма пултараҫҫӗ вӗсем мӗнле аталанса пынине. Ачисем хӑйсем те шкула хӑнӑхаҫҫӗ, хӑнӑхса пыраҫҫӗ, килсе кураҫҫӗ, актовый зала килсе кураҫҫӗ, бассейна кайса кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен пӗрремӗш класа килекен килекенсем йывӑрлӑх ҫук адаптаци енӗпе. Пухусем ирттермелли фитнес, сӗтелҫи теннис, тренажер залӗсене хӑнасем пысӑк хак пачӗҫ. Шкулта хушма вӗрентӳ тытӑмӗ аталанни, тӗрлӗ кружок ӗҫлени ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ учительсем уроксенче усӑ куракан мелсемпе те интересленчӗ, ачасемпе калаҫрӗ, вӗсен ӗмӗчӗсене пӗлесшӗн пулчӗ. Сӑмах май, Янӑш шкулӗнче ӗҫлекен учительсен 70 ытла проценчӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнисем. Кадрсене хатӗрлес, вӗсен пӗлӳ шайне ӳстерес тӗлӗшпе аслӑ шкул ялти пӗлӳ ҫурчӗсемпе малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртать. Ялти шкул чиркӳпе тан. Шкул пулсассӑн халӑх пурӑнать, чиркӳ пулсассӑн халӑх пӗр ҫӗре пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫак икӗ япала пӗрле пӗрлешни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен. тесессӗн пуласлӑх ачасенче, пуласлӑх шкулта, пуласлӑх, паллах, вӗрентекенсенче. Вӗрентекенсене хатӗрлекен ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, вӑл Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑрать. Каларӗҫ ӗнтӗ паян, Иван Яковлевичӑн вӗренекенӗсем ҫак шкула уҫса малашлӑха уҫса панӑ нумай-нумай пултаруллӑ каччӑсене, хӗрсене. Мана ку шкулта вӗренме питӗ килӗшет. Эпӗ спортпа питӗ туслӑ. Мана легкий атлетика, лыжи тата армрестлинг килӗшет. Халӗ, халӗ эпӗ кандидат мастер спортӑна званине илмешкӗн пултартӑм. Ку шкулта соревнованисене хатӗрленмешкӗн питӗ условисем лайӑх. Янӑ шкулӗн 110 ҫулхи историйӗ чӑн та питӗ пуян. Унпа тивӗҫлипе мухтанма пулать. Чылай ачан кун-ҫулне, шӑпине татса панӑ вӑл. Кунта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑс пухнӑ. Темиҫе ҫул иртсен унӑн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева шӑпах ҫак шкулта ӗҫленӗ. Ачасене пӗлӳ панипе пӗрлех вӗсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Кунта Дорофея Дмитриевна ларать. Мана вӗреннӗ учительница Зинаида Михайловна классный руководитель пулсаччӗ. Кам мана вӗрентнӗ? Вӗсем манӑн чӗрере пурте тесе каласшӑн. Янӑшри пӗлӳ ҫуртне ҫывӑхри ялсенчи ачасем те килӗштереҫҫӗ. Ишлей шкулӗнче вӗренекенсем, сӑмахран, хул-ҫурӑма ҫирӗплетме кунта час-часах ҫӳреҫҫӗ. Уявра вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑмах палӑрнӑ педагогсене чысларӗҫ. Янӑш шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Васильева республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе алӑ сехетне тивӗҫрӗ. Талантлӑ ачасене питӗ вӗрентес килет, татах вӗсене малалла ҫулӗсем уҫӑлччӑр тесе тӑрӑшас килет. Вӗсем пире савӑнтарнӑшӑн пирӗн тата ҫӗкленӳллӗ ӗҫлес килет. Шутлатпӑр малалла пирӗн шкул ачисен шучӗ хӑпарса пырать тесе, пирӗн кӑтартусем пысӑкланса пыраҫҫӗ тесе, ҫитӗнӳсем тата пысӑкрах пулӗҫ. Халь эпир тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та районта эпир нихҫан та пирӗн учительсем, ачасем нихҫан та япӑх вырӑнта пулман. Вӗсем тӑрӑшнипе, учительсем лайӑх ӗҫленипе эпир пулас ҫулсенче тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тӑватпӑр тесе. И хамӑр патра вӗреннӗ глава республикин ятне нихҫан та эпир ярас ҫук. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.